OK. Hk'oˆ yehˬ kaꞈ ve le na sha la leh, laꞈ k'oˍ g'a hk'a ve le awˬ bon jaˇ ve. A ceh heˆ htaw taˍ teˇ pawˆ. OK, a meh awˬ nuˇ a nyi ceh tuˇ cawˇ sheˍ g'awˬ, liꞈ hpu g'awˬ ce leh yaꞈ nyi ve Thanksgiving message a, awˬ bon bon ve liꞈ hpu g'awˬ ce g'awˬ, at least awˬ g'aˇ yaˇ oˇ leh a meh liꞈ hpu g'awˬ tuˬ tawˆ la sheˍ. Bon jaˇ leh, G'uiˬsha nyi ha hk'aˇ e, teˇ nyi hkawˇ hk'a hk'aˬ leh, G'uiˬsha ve iˉ shiˍ ve heˆ yaˇ ma, a pa teˇ neˇ gaˬ taˇ nyi shiˍ g'a yaˇ leh, taˇ ve teˇ g'aˇ ve hpu hk'aˬ ve teˇ htaˇ, hk'aˇ ve kaꞈ te yaw, te ve hk'aˇ mvuhˇ miˬ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ te peuˬ a teˇ mawˇ e leh, awˬ te peuˬ leh, teˇ shiˍ bon hk'aw yehˇ tuˬ bon te ve a, a nyi ve a, kaˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw hk'aˇ ve hk'aˬ hk'e leh, awˬ yanˇ shiˍ hpu dawˇ e hpehꞈ yaˇ leh, ngaˬ ve maˇ geh ve kaꞈ k'oˆ tehꞈ, ngaˬ lo peuˬ leh chehˇ tuˬ. OK, liꞈ hpu g'awˬ tuˬ awˬ leh na ngaˬ gaˇ ve leh, a hpu piˇ sheˍ le, ka naˉ nu teˇ shaˉ shehˍ leh, ka naˉ nyi a k'awꞈ leh te leh, teˇ chi k'awꞈ leh, g'a ve meh, ngaˬ gaˇ ve leh, liꞈ mehˆ hpawˇ g'awˬ, teˇ g'aˇ ve awˬ shiˍ shehˍ leh, liꞈ hpu g'awˬ piˇ hk'aw lo leh, teˇ mawˇ shiˍ yawˇ k'awꞈ la g'awˬ laˬ hpehꞈ yaˇ leh, Teˇ hk'oˆ k'o hk'oˆ shaˍ, bon maˍ htaꞈ oˇ hk'aˬ te sheˍ le, ka naˉ nu te sha shehˍ leh ka naˉ nehˬ a k'oˆ leh te te shiˍ awˬ leh, nyi hk'aw teˇ leh awˬ shiˍ shehˍ leh k'awꞈ hpehꞈ yaw leh, a k'oˆ k'o maˇ shaˍ, a k'oˆ hk'aˬ hk'e na lawˬ leh, k'oˆ teˇ k'oˆ te leh, G'uiˬsha nyi hehnˇ ha piˇ laˬ sheˍ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ leh, teˇ yanˇ G'uiˬsha nyi hehnˇ ha piˇ laˬ sheˍ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ leh, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ haꞈ g'uiˇ jaw sheˍ teˇ yanˇ, ca kuˬ teˇ hpaˍ haꞈ g'uiˇ jaw sheˍ teˇ yanˇ, ca kuˬ teˇ chawꞈ haꞈ yuˬ leh, awˬ hkuˇ haꞈ g'a tanˇ piˇ sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha nyi hehnˇ ha haꞈ yuˬ a hpehꞈ tuˬ, yawˇ lehˬ ca kuˬ oˇ ve G'uiˬsha haꞈ g'a tanˇ piˇ sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ hkuˇ leh ca kuˬ oˇ ve haꞈ shiˍ nyi pon peˇ hk'aˇ nawˬ, shiˍ pon teˇ nyi haꞈ g'a tanˇ piˇ sheˍ yaˇ oˬ. Ca kuˬ oˇ ve G'uiˬsha haꞈ tanˇ piˇ sheˍ teˇ nyi htaˇ, nyi hehnˇ awˬ lehˬ, teˇ chaw ehˉ awˬ kiˍ awˬ hawehˇ maˇ cawˬ sheˍ, teˇ hkawꞈ gaˬ peˇ sheˍ, yawˇ awˬ paˍ teˇ hkeh yuˬ leh, aˬ miˍ haꞈ tuˬ tanˇ piˇ sheˍ yaˇ oˬ. Yawˇ oˇ ve geh teˇ geh Saˍlonˍ chu hkawˇ laˬ sheˍ, ca hk'a yaw-e nyi paˉ haꞈ liˇ g'a tanˇ piˇ sheˍ yaˇ oˬ. Chi awˬ lehˬ, awˬ shaˍ hawˉ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ sheˍ tuˬ tanˇ tuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Tuˬ tanˇ tuˬ chi ve geh, a pehˉ miˇ g'uiˬ teˇ kawꞈ haꞈ liˇ g'a tanˇ piˇ sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˍ G'uiˬsha haꞈ maˇ tanˇ piˇ sheˍ ceh ceh. Tawˇ leh nawˬ hehnˇ awˬ bon iˍ hkawˇ la te la mehˍ. Teˇ hkawˇ le le ca keh, le leh k'awꞈ tuˬ leh g'a tuˬ, maˇ maˇ k'awꞈ tuˬ leh g'a tuˬ nawˬ hehnˇ awˬ bon na liˇ te leh, teˇ tiˉ